Дзӕуджыхъӕуы ма абон ӕрымысыдысты Уӕрӕсейы зындгонд артист, зарӕггӕнӕг, композитор Хъуылаты Елхъаны рухс ном. Абон зындгонд артист кӕм цард, уыцы хӕдзары къулыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Мадзалы архайджытӕн Хъуылаты Елхъаны цардвӕндаджы тыххӕй радзырдта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Баскъаты Уырызмӕг. Ныхасы бар ма радтой артисты чызг, Стыр театры сӕйраг оперӕйы зарӕггӕнӕг Хъуылаты Агуындӕйӕн. Фӕйнӕг байгом кодтой Хъуылаты Елхъаны фырт Алан ӕмӕ йӕ фырты фырт Даниил. Мадзалы архайдтой артистты хиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ. Елхъан ӕгас Ирыстонӕн дӕр уыдис стыр уарзон зарӕггӕнӕг, артист. Уӕдӕ куыд адӕймаг, афтӕ йӕ хӕстӕгмӕ чи зыдта, уыдон та йӕ афтӕ бауарзтой, ӕнӕбауарзгӕ дӕр нӕ уыди. Уый хуызӕн ӕргом адӕймаг, уый хуызӕн сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг ӕмӕ ма Хуыцауӕй лӕвӕрд стыр курдиаты хицау уымӕн куыд уыдис ӕнӕуарзгӕ, ӕнӕмбаргӕ. Ӕмӕ Ӕрыдон райдыдта йӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ уӕдӕ ма кодта Ӕрыдоны уым-иу клубы зарыди ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдис, уыцы рӕстӕджы дӕр ӕрхӕрзӕрыгонӕй Елхъанӕн йӕ фӕндаг аивадмӕ парахат кӕй уыдзӕни, уый уӕд бӕрӕг уыдис. Фысымуат Александровскийы уыд сӕрмагонд пресс-конференци. Архайдтой дзы Хъуылаты Елхъаны бинонтӕ. Артисты сывӕллӕттӕ радзырдтой, сӕ сабибонтӕй сӕ фыдимӕ баст хъӕлдзӕг цауты тыххӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд сӕ фыдӕн уӕгъд рӕстӕг ӕппындӕр нӕ уыд, уӕддӕр-иу йӕ бинонтӕ уыдысты фыццаг бынаты вӕрд. Я надеюсь, что нынешнее поколение молодых людей будут помнить моего папу, потому что он, он не просто мой папа, он великий Илкан Кулаев, который стоял у истоков развития культуры Осетии, стоял у истоков открытия музыкального театра, который ныне процветает. И сейчас, и тогда, и в будущем будут замечательные певцы в нашем замечательном театре. Хъуылаты Елхъаны рухс ном ма ссардтой Уырыссаг театры. Йӕ номыл сарӕзтой концерт. Мадзал сарӕзтой зындгонд артисты чызджы хъӕппӕрисӕй. Хъуылаты Агундӕ йӕ фыды репертуарӕй акодта уазджытӕн зарджытӕ.